Obrigado por mim, obrigado por todos, ne'ebé maka hakerek rasik husi ita-nia prezidente Lú-Olo. Lú-Olo! Lú-Olo! Di'ak, ha'u hanoin ita soe minutu ida, ita hotu hamriik bele hakerek, hakilar Lú-Olo. Bele ka lae? Maske nia la iha ne'e, maibé nia osak solok. Wainhira haree ita barak hamutuk ho ita-nia sekretáriu jerál. Ha'u dehan Lú-Olo, ita-boot sira dehan prezente. Ha'u dehan Lú-Olo dala ida tan, ita-boot sira dehan vive. Bele ka lae? Lú-Olo! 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 Kilar dala ida tan, ita-boot sira dehan vive. Lú-Olo! Lú-Olo! A luta! Obrigada barak. Ha'u dehan de'it, ha'u servisu hamutuk ho líder boot, na'in-rua iha tempu klaran. Hahú ho Nicolau Lobato, tinan 57. Tuirmai ho Lú-Olo, 124 ba kotuk. Olu-olu nia isin la iha ona, mas ami agora nafatin isin ida. Tikulaun Lobatu uluk ida-ne'e. Ita haree tetu. Sira agora nia sensibilidade. Ida-ne'e. Fulan hitu molok nia atu mate, dia 20 de maio 1978. Iha diskursu ida ke marka ita-nia istória. Ida, ita-nia povu ki'ik ida. Fraku, mas ita hakarak, hatene, i tenke manán. Lori dehan, ita-nia halo luta ida ke forsa la hanesan, uma luta deziguál. Mas ita hakarak manán, ita tenke manán. Mensajen rua ne'e, liafuan mak la hanesan. Mas, ninia mensajen, konteúdu, hanesan tebes. Ne'e mak ha'u dehan, Lú-Olo vive, Lú-Olo prezente. Nicolau vive, Nicolau prezente. Ohin ha'u mai la mai mesak. Se Lú-Olo mak sei moris karik, se ha'u iha ne'e nia sabe. Ha'u bá iha naruk, bá iha li'ur. Mas ha'u mai mesak. Ha'u mai nu'udar prezidente interinu ho vise-prezidente na'in-rua. Nu'udar sekretáriu-jerál, sekretáriu-jerál adjuntu na'in-haat. La hanesan. Ne'e úniku. Ita hatudu momoos katak ita hotu hamutuk atu kontinua Lú-Olo nia legadu. Vise-prezidente ida mak la mai, tanba sei trata saúde hela, por sinál, bebé ida, Cipriano Pereira. I sekretáriu-jerál adjuntu ida mak la mai duni, tanba horisehik halo tinan ida, de husik ida mós. Florentino, Florentino Smith. Se lae ami la mai mane de'it. Feto rua mós. Ne'e mak ha'u hakarak feto rua. Ko'alia ida-ne'e hotu para hatudu katak Lú-Olo husik mai ita mensajen ida importante tebes. Tanba reasaun ba ninia iis-kotuk, ema naba-naba hanesan mota. Ha'u husu, deskulpa, ha'u kumprimenta. Ha'u patriota sira ba reprezenta partidu tolu. Ho haat ho Fretilin, ha'u lamenta tanba partidu seluk CNRT la bá. Konvida, maibé la mai. La buat ida. Loron ida ita sei hasoru malu. Loron ida ita sei hamutuk tiha. Prosesu ida-ne'e. Kuandu maun-alin fahe malu, iha tempu susar ita sei hamutuk. I ne'e mak ha'u dehan de'it, Lú-Olo husik ida, boot ida. Ema naba-naba tun. Kalan loron, la fó tempu mós ba família, la fó tempu ba an hotu. Ai-leba tun, ho ninia sabraka ne'ebá entrega hotu. Husi merkadu haruka sasán. Saida mak ida-ne'e? La iha ema mobiliza. Espontáneu. Espontáneu. Ha'u rasik ke besik liu, ne'e obriga ha'u atu halo reflesaun boot ida. Ne'e signifika saida? Tanba ne'e maka mai ha'u-nia poezia, ba halo múzika. Halo reflesaun, fenómenu ne'e, ne'e fenómenu. Nunka akontese iha ita-nia rai. Líder ida ke husik ita, ema hotu-hotu. Kór oioin, partidu oioin, la iha partidu, hotu-hotu. Hotu-hotu. Ida ka rua bele lakohi tun, maibé ida ka balu labele tun. I se la tun, la bá to'o Dili, iha munisípiu hotu-hotu halo misa, iha munisípiu hotu-hotu estudu lilin. Nunka akontese. Ne'e ita-nia interpretasaun saida loos? Ema sira-ne'e hotu agora tama ba Fretilin? Lae. Ita mós lakohi ida-ne'e, lalika espera ida-ne'e. Tanba demokrasia tenke ba oin nafatin. Maibé ema sira-ne'e hatudu mai ita, liuliu ita Fretilin, katak saida mak Lú-Olo hanoin ne'e mak ami hotu respeita ne'e. Saida mak Lú-Olo hakarak ne'e, ami hakarak ne'e tuir. Signifika saida? Sira la'ós hotu-hotu Fretilin. Mas sira prontu para atu halo solidariedade, atu ita hotu bele hamutuk para atu lori rai ne'e ba oin. Molok Lú-Olo husik ita, ita haree de'it tópiku ba konferénsia. Unir para transformar. Ami hanoin ona ida-ne'e. Ami hanoin ona ida-ne'e. Unir para transformar. Unir para atu muda. Sasán, sé mak ukun de'it, balu sasán halo di'ak, balu sasán la loos, balu la di'ak. Mas tempu atu ita hotu hamutuk para atu hadi'a. Tempu atu ita hotu hamutuk para atu hametin. Tempu atu ita hotu hamutuk para atu sadar ema aat sira ne'ebé tama daudaun ita-nia rai laran. Ne'e mak mensajen. Ne'e mak legadu ke Lú-Olo husik mai ita. Ne'e mak ha'u dehan, ita fó hikas ba rai, nia isin de'it. Nia klamar ba lalehan. Nia vida, nia forsa tenke tama iha ita-nia fuan, iha ita-nia husi to'ok. Nia hakarak ne'e tenke sai hakarak ita-nia hotu ona, hanesan sira uluk ne'e, fó an ba. Nia kakutak be hanoin sempre buka lia-loos ne'e, tenke sai ita-nian. Lú-Olo mak ne'e. Nia kakutak ne'e la para, nia ibun bele la ko'alia. Nia matan bele hateke ba ola. Maibé, nia kakutak ne'e buka sempre dalan ba lia-loos, ba verdade. Tanba ne'e, Lú-Olo ne'e sai, bele dehan, ema balu dehan karizmátiku. Não. Lú-Olo lakohi sai karizmátiku. Ema líder ida ke hanoin povu, labele kaer karizma. Karizma ne'e kontra povu. Trata povu hanesan ema be. Karizma, ne'e mak ha'u dehan, karizmátiku Lú-Olo la buka sai karizmátiku. Lú-Olo buka sai servidór do povo. Servidór do povo. Oin mai. Prosesu ohin ke ko'alia, ko'alia husi aldeia, ba to'o suku, suku ba postu administrativu, i agora munisípiu. Loloos hotu ona, iha loron 40 ba kotuk. Maibé ho lutu, ita-nia lutu nasionál, loron 40, ita tunda tiha, agora kontinua. Ho prosesu ida-ne'e ita hahú husi Timor-Leste. Ita la ko'alia dehan lorosa'e ka loromonu. Husi Timor-Leste, husi hun to'o tutun. Husi tasi fes to'o tasi mane. Tanba tempu ona Timor-Leste sai fali Timor. Porte Timor. Loro ne'e. Ita lorosa'e ne'e loromonu. Tanba tempu ona labele ona iha lorosa'e loromonu ba ita-nia rai, i labele iha ona separasaun. Tempu komponente luta, balu ba iha frente armada, frente klandestina, frente diplomátika. Ita tenke lori ba oin, hili ema ke bele lidera rai ne'e i lori ba oin. Labele hanoin katak ita mai husi diplomasia ka, mai husi luta armada ka, ou mai husi klandestina. Konjuntura muda ona. Ne'e mak ita tenke haree ba buat rua de'it importante. Ida demografia, ida jeografia. Demografia ne'e la'ós, agora ne'e la'ós hanesan ona iha 2001, 2002. 2001, 2002, ami-nia jerasaun ne'e, o tuir ami, 40, 50%. Ohin loron ami la liu 10%. Iha demografia. 60% ne'e ema tinan 40 ba kraik. Ba. Iha tinan 40, hamutuk ho ema seidauk iha tinan 16, ne'e barak tebes. Pasiénsia ne'e la boot. Ha'u dehan, ba ita halo polítika, ita tenke hatene ida-ne'e. Buat ida mak ne'e, demografia. Buat ida seluk fali iha demografia nia laran, konseitu de inkluzaun. Kuandu ita haree ita dehan demografia 40 anos para baixo, inkluzaun ne'e saida? Balansu de jéneru. Feto ho mane. Balansu de jéneru, feto ho mane. Ita hotu dehan katak feto, iha Fretilin uluk kedas dehan 30% ba ita-nia órgaun hotu-hotu tenke iha feto. Até agora 30% ne'e liu ona, ita haree. Feto agora 51%. É realidade. Feto mós barak liu duké mane. Ita sei haree loos ema ke bá to'o universidade ke la drop, barak liu mak feto. La'ós mane. Mane to'o labele la drop iha ensinu báziku ba universidade, drop barak liu mak mane. Ne'e mak realidade ita-nia rai. Se la drop iha, barak liu feto, signifika ke lisensiadu S1, S2, S3, barak liu bele feto mak karik. Seidauk iha estatístika. Seidauk iha estatístika, seidauk haree, seidauk haree loos. Maibé ha'u hatene katak drop liu iha universidade mane duké feto. Tama ba universidade, ita bele dehan katak tama barak liu mane duké feto. Tanba ne'e mós drop liu, barak liu mane duké feto. Buat sira-ne'e sé mak sai líder tenke hatene servisu ida-ne'e. Primeiru, para bele iha justisa na área de igualdade de jéneru. Ne'e ha'u bolu igualdade na dezigualdade. Porque ida buat ida, feto mak sai mãe, mas pai mak sai pai. Pai, mane mak sai pai. Igualdade na dezigualdade. Ita labele dehan, mane sai mãe, feto sai pai. Feto sempre sai mãe. Balu dehan ne'e metade do céu, mane mak sai pai. É outra metade do céu. Rua ne'e mak hamutuk mak sai lalehan tomak ba ita hotu. Entaun, rona didi'ak ida. I depois mak ita haree fali. Se 40% demografia, mane ho feto hamutuk. 40 anos ba leten, ne'e 60%. Se ita quer manán eleisaun, se sira la vota de'it, sira vota kontra de'it, ita la manán. Klaru ke ita-nia sosiedade ne'e, se aman iha uma laran se partidu, aman ne'e iha partidu ida, susar tebes iha oan sira la tuir. Mas komesa iha ona. Komesa iha ona, signifika a autonomia de pensamentu. Ne'e mak ita tenke hatene ona. Ne'e mak ita tenke hatene. Autonomia. Entaun labele hanoin katak ita kontinua obriga, votu é sekretu. Ita tenke, labele obriga, mas ita tenke halo servisu para hatudu ba mós. Razaun iha ne'ebé, dalan loos mak iha ne'ebé, i tuir saida. Mas fundamentalmente ita tenke dehan katak iha demokrasia la iha inimigu. Iha balu, ita-nia kompatriota sira balu ke la hanoin hanesan ita, mas la'ós ita-nia inimigu. Se sira la'ós ita-nia inimigu, sira-nia hanoin ho ita-nia hanoin bele tau hamutuk i bele hamoris kauza ida komún. Tau hamutuk la'ós tau hamutuk hanesan gadu-gadu lae. Tau hamutuk signifika tais hamutuk. Para ita hotu bele hamutuk, haree saida mak loos. Se lae sai gadu-gadu. Gadu-gadu kuandu sei ne'e, ita han, ita-nia kabun mós moras. I gadu-gadu sein lalais. La tau jaleira, entaun nia sein lalais de'it. Tanba kahur naran de'it. Polítika mós hanesan ne'e. Ita kahur hotu de'it, i la tais, i sein tiha ona. Ne'e mak polítika. La'ós hahán de'it mak sein, polítika mós sein. Ita-nia sosiedade agora sein ona, agora sein. Tanba ita la iha korajen atu tau hamutuk para atu tais. Ita la iha korajen para hateke apat matan para atu ko'alia. Ita la iha korajen para dehan saida mak ó dehan ne'e sala, i aprezenta ó-nia razaun ne'e ha'u sala. Ó sala. Se ó dehan ema ida sala, ó tenke hatudu razaun. Ne'e konsiénsia krítika. Ne'e mak bolu konsiénsia krítika. Krítika. Ita bele iha. Sosiedade ne'e masa krítika la iha. Hah? Ita kuandu kritika ema hanoin dehan ita hatún ema, ou hatún ema, organizasaun seluk. Krítika nia objetivu la'ós hatún iha sosiedade demokrátika. Krítika nia objetivu atu kontribui para hadi'a. Ne'e mak konsiénsia krítika. Ne'e mak konsiénsia krítika. Hatún malu ne'e, ne'e nega ita própria demokrasia. Kamarada, kamarada sira husi baze kedas, porque ita agora komesa la'o ba dalan ida ke ita hatene importante mós, importante tebes. Komesa ko'alia eleisoens lokais. Eleisoens lokais, munisipais. Sin, ne'e importante. Agora, ha'u haree de'it, o konvidadu sira ke mai, bele dehan ke fó ba ha'u razaun kuandu ha'u dehan, iha baze munisipál, ita tenke halibur patriota sira hotu. Iha halibur para ha'u buka ema ida ke, atau ekipa ida ke bele lori munisípiu ne'e ba autonomia duni. La'ós autonomia bosok-bosok nian. Ministru sira husi sentrál mak mai manda ba. Se autonomia, autonomia duni. La'ós tau autonomia iha fatin-fatin hotu-hotu de'it liuliu, kuandu kaer projetu, osan boot ne'e, ministru sira mak mai manda ne'e. Ne'e la'ós autonomia. Ne'e ita haree hotu. I kuandu ita haree dezenvolvimentu munisipál ne'e, ita tenke hatene loloos saida mak ida-ne'e. Munisípiu tenke dezenvolve para bele kontribui ba nasionál. La'ós munisípiu só bele moris bainhira nasionál fó subsídiu. Hahú bele hahú hanesan. Mas objetivu, munisípiu para fó kontribuisaun ba nasionál. Hã? Ne'e mak importante. Mas agora ita ba munisípiu, mas bolu ba munisípiu, ita ba prezidénsia. Eleisoens prezidensiais. Ne'e akontese em 2027, ó. Marsu ke akontese. Fretilin nia estatutu ne'e klaru, kamarada sira. Kandidatu ba prezidente, la'ós ona prezidente partidu mak atu avansa. Kandidatu ba prezidente ne'e Komité Sentrál mak sei hili. Komité Sentrál atu halibur agora ne'e, iha dia 29, konvokadu, ha'u konvoka. Dia 29 de agosto. I ne'e mak ita sei diskute. Iha kandidatu ka la iha kandidatu. Ha'u-nia laran susar tebes bainhira ita komesa haree deklarasaun oioin de'it. Ha'u husu ba kamarada sira para pasiénsia uitoan, hakarak iha opiniaun ba aprezenta iha Komité Sentrál. Labele halo deklarasaun oioin. Ha'u lalika hanoin katak ha'u ne'e ema halo presaun sei manán. Ema halo presaun nia mak lakon. Ne'e ha'u garante. Sé mak halo presaun mai ha'u, nia mak lakon. Sé mak hakarak ko'alia ho ha'u, ko'alia. Sé mak iha opiniaun ke hakarak hatudu mai ha'u, hatudu. Halo presaun lae. Ha'u fó tinan 50 resin ona ba partidu ida-ne'e, ba organizasaun ida-ne'e, ba povu ida-ne'e, ba nasaun ida-ne'e. I ha'u la aseita presaun mai ida-ne'e. Mai ida-ne'e ha'u la aseita. Fretilin, estatutu uluk kedas ke agora hatudu. Katak Fretilin ne'e organizasaun ida demokrátika ida. La iha, ha'u lakohi atu ofende partidu ida, organiza de'it partidu ida, mas Fretilin organizasaun mak ne'e. Kongresu, kuandu akontese, iha delegadu na'in-tolu, rua tenke mai husi barak. Eleitu husi barak. Ne'e para ko'alia klaru, linguajen loloos, depois tersu. Rua pelumenus, se mai tolu hotu husi barak, la iha problema. Mas la iha tanba iha inerénsia. Komité Sentrál, membrus Komité Sentrál sira-ne'e inerénsia. Mas se sira 100 Komité Sentrál, 200 tenke mai husi barak. Ne'e maka Fretilin. Tenke mai husi baze ne'e eleitu. Uluk desizaun bele halo hanesan iha kongresu sira hanesan ne'e. Agora lae. Ohin, o prezidente da komisaun organizadora da igreja, delegadu ba kongresu, não. Sei mai husi suku, sei mai husi postu administrativu. La iha, ami muda ona. Konferénsias munisipais la eleje ona delegadus ba kongresu. Hakarak hametin demokrasia iha Fretilin ne'e. Lakohi sai fali husi leten mak konduz iha barak. Tanba saida? Tanba ita bá suku sira ne'ebá, husi ema matenek balu ita bá. Barak. Feto mane, lisensiada, mestrada, mestradu. Bere duni sira rasik mak hili sira delegadu. Tanba ne'e kamarada sira, sesta konferénsia munisipál Covalima nian, tenke tau fila fali Covalima nia fatin rasik ba relasaun Fretilin. Iha tempu susar liu, 2015, 2006, Fretilin manán Covalima. Alfredo la'o hakilar tiha ne'e hotu, mas Fretilin manán Covalima. Agora kala iha ema ida, saida mak halo Fretilin lakon fali Covalima? Osan ka projetu? Governu ne'e ha'u dehan, kamarada Francisco Andrade, ezemplu di'ak. La'ós nia mesak, iha ne'e, iha ezemplu seluk. Bá to'o sai deputadu ona, husik pozisaun hanesan deputadu, i la husik Fretilin. La bá partidu seluk. Ida tan. Ida rua, problema. Alex. La'ós la iha tan iha fatin seluk, iha fatin seluk mós iha ema hanesan ne'e. Mas ha'u fó ezemplu agora Covalima. Iha mós fatin seluk, kuandu sai, bá sai deputadu mandatu rua, lakohi sai, bá halo mandatu tolu. I se sai, entaun bá para partidu seluk. Oitavu governu, ita halo servisu barak. Sai prezidente autoridade ne'e. Agora la'ós ona, mós Fretilin nafatin. Mas kuandu ita sai ona, ita tama iha governu, ita halo prosesu ida ke transparente. Ita-nia kamarada sira mak hatudu katak sira mak por méritu sira kapasidade para sai administradór, para sai prezidente autoridade. Mas se sai administradór, prezidente autoridade, barak sira mós mak la husik servisu Fretilin. Agora mak arrepende, ba. Bainhira ita fiar Maromak, para ita halo sala, ita husu perdaun, absolvisaun mai rai. Ba partidu, ita halo sala, ita rekoñese, partidu dehan odamatan no bloke ke. Ida-idak ho ninia. Oke, ne'e. Oke, la iha, rasik bele esplika buat ida-ne'e. Fretilin iha opozisaun, manán barak konteúdu ke mai Fretilin iha governu. Ne'e mak balu dehan, ita manán mós la ukun, ita lakon mós la ukun. Di'ak liu ita la liga ukun para ita bele manán boot ba. La'ós ne'e, ita tenke ukun. Ita tenke ukun. Ne'e para hatudu momoos katak Fretilin mak tenke tama iha ita-nia isin-lolon. La'ós ita mak tama ba Fretilin. Fretilin mak tenke tama iha ita isin. Fretilin ne'e raan povu nian. Klamar povu nian. Ita kompatriota sira ne'ebá, haree de'it ba idade, ne'e uluk Fretilin hotu. Agora, ho demokrasia, ida-idak buka ninia uma. Ne'e mak realidade. Kuandu ita atu nega istória, ita ukun, ita la'ós Fretilin, mas atu nega fali istória, ita nega ita-nia an rasik. Ita nega ita-nia an rasik. Ita la rekoñese ita-nia partisipasaun iha luta durante tempu luta ida ke susar tebes. Ita la presiza atu nega istória, presiza haburas ita-nia prosesu. Ita nega istória, ita la konsege haburas. Eleisaun prezidensiál, ha'u dehan fali, Fretilin seidauk iha kandidatu. Seidauk iha kandidatu. Iha ka la iha, 29 de agosto ita deside. Eleisaun lejislativa 2028, Fretilin tenke manán. I vai ser manán. Sei manán. Depende de país. Ba rua. Ita labele abandona valores, prinsípius Fretilin nian. Signifika saida? Ha'u iha, porque ha'u povu nia oan, nu'udar povu nia oan, aban-bainrua sai líder, ha'u hakarak serví povu nian. Povu nia oan labele nega fali nia oan. Labele. Ne'e ida, valores i prinsípius. Ida seluk, unidade nasaun. Signifika ke ó ho valores i prinsípius de'it ó estátiku. Ó para atu hasai dinámiku tenke iha asaun ida. I se iha asaun ida ne'e la iha unidade, ita ida-idak maka buka nia dalan rasik, ita la manán. Koezaun ne'e fundamentál. Koezaun ne'e la'ós de'it unidade ita la'o hamutuk. Ita hanoin hamutuk. Ita tais ita-nia hanoin hamutuk para sai hanoin ita-nia hotu. Ne'e mak koezaun. Ne'e mak koezaun. Koezaun ne'e kuandu ita to'o, ita reuniaun ida, ita tenke tais to'o mós. Para buka dalan ida ke ita hotu-hotu hatene. Se ita buka dalan ida ke ita hotu hatene ona, orientasaun mai husi leten, sei tun hanesan bee mota nian, ba to'o kraik. La iha muda, la muda. Tun, husi leten tun ba to'o kraik. I husi kraik fali, buras ba leten. Tanba to'o kraik, bee ho rai bokur ida. Sei haburas ita-nia ai-hun ida. Ne'e mak ita tenke halo. Orientasaun labele mai para iha munisípiu. Meius labele mai para iha munisípiu ou para iha postu administrativu. Tenke tun ba baze. Orientasaun estratéjika tenke tun ba baze. Rekursus para atu via ita para estrutura tomak atu funsiona, tenke tun ba baze. Komandu. Só bele komanda kuandu iha kadeia rikun. Rede ida ke lori nia ba to'o kraik. Komandu kuandu lakon ona komandu, la iha buat ida tan ne'ebé bele kontrola. Akontese daudaun iha ita-nia rai. Komandu perdeu komandu. Agora la iha kontrola. Kuandu ita ona ke xefia, ita iha ukun, ita mak líder, ita la kontrola ona, ita-nia tendénsia atu fó sala ba ema seluk. Ita la asume ita-nia sala rasik. Sala ministru sira mak sala. Sala administradór sira mak sala. Sala prezidente autoridade sira mak sala. Ita la asume ita-nia sala. Tanba ita karizmátiku. Ne'e mak ha'u dehan, ha'u la. Prezidente Lula buka klima, muito menos ha'u. Se ha'u buka klima, ha'u la kritika. Ha'u dehan siap-siap de'it. Se ha'u la kritika, ha'u sai kómplise. Tanba ne'e, kamarada sira, momentu ne'e, momentu susar ba ita, para atu fanu ita. Ita labele dehan katak Fretilin tempu tinan ba tinan ne'e só halo sasán loos hotu, lae. Se loos hotu buka bele. Buka bele. Agora ita hotu-hotu hakarak loke odamatan para ema atu tama. Ne'e importante tebes. Ita tenke iha kapasidade atu hakuak ema hotu. Liuliu para atu serví povu ida-ne'e. Atu harii nasaun ida-ne'e. Loke odamatan, sin. Maibé ema mak mai tama. La'ós atributu partidu sira seluk mak mai tama. Ita la iha buat ida ho atributu partidu sira seluk. Ne'e pertense ba partidu ida. Ema ne'e atu haree mai, nia mak mai tama. Labele ha'u lakohi haree tan kamarada sira simu ba atributu partidu seluk nian ba ema atu tama iha. Para ho ida-ne'e, labele kopia tuir sira seluk be, às vezes, sosa tan Fretilin nia kamiza para entrega ba ema seluk. Atributu labele, ne'e patrimóniu partidu ida nian. Sé mak sai ona husi partidu ida, nia hatene katak ida be nia hatais ne'e, la'ós ninia patrimóniu. Ne'e partidu ida uluk nia pertense. Se nia hakarak mai Fretilin, nia mai ho nia isin, nia laran, nia fuan hotu mai tama Fretilin. Labele fali lori fali partidu mak mai tama. Partidu ida ho nia vida. Só nune'e de'it mak ita bele servisu i bele buka diálogu i entendimentu. Se ita bá hatudu ho fatin ba públiku dehan, ei, ema partidu seluk ne'e mak tama mai ne'e. Às vezes bosok ba. Se ita mak ita manán ita dehan, lakon oportunidade, lakon konfiansa, lakon buat hotu. Katak mak ne'e, tenke loke liman hotu. Hakuak ema hotu. Hakuak ho prinsípiu ida. Ita hotu, rai ne'e ita hotu. Povu ne'e ita hotu nian. Ita hotu hakarak lori rai ne'e ba susesu. Dalan mak saida? Kauza komún. Ita uluk, ita funu, ita iha kauza. Kauza mak saida? Atu funu manán okupante sira para rai ne'e bele sai livre. Ne'e mak ita dehan libertar a pátria. Maibé ita-nia kauza ne'e, kauza, dai, ba kauza seluk. Libertar o povo. Ita uluk hanoin tiha sala, ita liberta pátria, ita liberta povu. Lae. Ita hamutuk ho povu, ita konsege liberta pátria. Ita hamutuk ho povu, ita bele konsege liberta povu. Ita tenke nani hamutuk ho povu. Povu mak sai xave. Povu mak dono da soberania. Na'in ba soberania, na'in ba independénsia. Dala ruma ita rasik haluha tiha ida-ne'e. Ohin loron teknolojia la ajuda ita. Tanba ita hanoin katak ita bele halo video call, ita halo diskusaun, ita la besik an ba malu. Ita besik an ba malu, ita iri sente. Sé mak agora iha horizonte. Tenke besik an ba malu. Ita-nia povu ne'e povu simples. Mas iha valores. Se ó besik ba nia, nia respeita ó. Se ó la besik ba nia, susar tebes. Labele hetan povu nia apoiu tanba hata'uk povu. Tenke buka apoiu povu nian tanba povu sente katak ita mós halo parte nia. Labele uza ameasa para manán. Biar ó iha podér oinsá, labele. Ha'u lakohi rona ida. I saida mak bele halo, kuandu ema ruma susar, ita buka apoiu. Sé de'it. Lalika buka para haree hatene nia susar ne'e, nia kór, nia kór polítika, mas nia susar, nia povu nia oan, nia ita-nia kompatriota. Tuir ita-nia kapasidade, ita buka apoiu. Se nia moras, bele lori nia ba ospitál, lori nia ba ospitál. Lalika husu ba nia ese. Ha'u fó de'it ezemplu ida. Iha doutora ida, ema só ajuda. Agora, mate. Nia tenta buat hotu-hotu para hetan apoiu, para hetan tratamentu ida. Nia la rua la hetan fatin, nia kontakta diretu ho ha'u. Ha'u hatene ese. Golpe 2026, 2006, i ativu tebes kontra ha'u. Ha'u hatene, agora nia naran ha'u hatene. Nia buka dalan duni nia bá, nia bá liu. Malu, nia uluk ha'u hatene, ha'u hatene, nia uluk ataka ha'u. Mas se nia moras hela, nia presiza apoiu, ha'u bele, ha'u labele, ha'u dehan ha'u labele, ha'u bele, ha'u ajuda. Imi maluk sira. Rai bele. Ne'e mak sentimentu umanu. Ke la iha kór. Klaru ke ita-nia suka presiza, se ita bele, ita tenke ajuda duni. Ita-nia signifika partidu. Maibé, ita hotu timoroan. Nune'e, kamarada sira, ha'u komu bei-oan barak tebes agora, ha'u bá ho hotu-hotu, avó, avó, avó. Pai mós uitoan ona. Balu katuas hanesan ha'u mós bolu ha'u avó nafatin, ferik hanesan ha'u bolu ha'u avó, ha'u obrigadu. Tanba ne'e ha'u ko'alia. Ne'e la'ós ha'u aprende universidade ruma, ha'u aprende iha vida rasik. Atu moris ba oin ne'e halo sá. Ha'u hakarak ko'alia hanesan ne'e, porque lakohi kamarada sira be agora atu hahú prosesu ne'e. I atu garante prosesu ne'e ba vitória. Atu buka dalan la hetan. Ou atu buka imi-nia dalan rasik, i se halo sala, saida mak ha'u keta halo sala karik. Ha'u-nia sala, se ha'u la ko'alia ba imi. Se saida mak ha'u halo sala, ha'u la ko'alia ba imi. Ha'u, entaun signifika katak imi be iha direitu ba atu repete fali halo sala. Ita ida-idak iha direitu atu halo nia sala rasik. Bainhira hatene ona saida mak sala iha tempu kotuk, ita repete fila fali, ita ida-idak direitu lai. Direitu ba ida-ne'e lai. Ida-idak iha direitu para halo nia sala rasik. Maibé dinámika iha rai, dinámika iha mundu agora ne'e, loron-loron kontestu ne'e foun. Loron-loron, fulan-fulan, tinan-tinan, konjuntura ne'e foun. Ita tenke iha kapasidade atu akompaña buat sira-ne'e. Kuandu ita-nia inimigu maka kilat kusa, fasil tebes ita identifika. Kuandu ita-nia inimigu mak osan, difisil tebes ita identifika. Susar tebes. Kuidadu mak ho ida-ne'e. Kilat kusa, ha'u husu ba Maromak, sei labele iha tan. Mas osan la dá ba mai. La mai ona husi rai. Mai husi máfia. Husi mina-rai ne'e osan, mina-rai ne'e metan, mas osan ne'e la fó. Husi máfia ne'e, sira hataris mutin, osan fó. Kebra hatais sulfura, osan fó. I kuandu osan fó mak tama ona ita-nia uma laran, ita sai fali susar. Ha'u la'o mai, você, agora projetu boboot, estrada. I fatin hotu. Ha'u husu ba ha'u-nia an rasik. Estrada be loke luan boboot hanesan ne'e. Ne'e atu serve sé? Kareta hira mak atu la'o lori estrada ne'e, para estrada ne'e bele lori retornu para atu hetan osan para halo manutensaun ba estrada ne'e. Ha'u la husu tanba hotel. Pelumenus ba halo manutensaun ba estrada ne'e. Kareta la'o mós selu buat ida. Entaun estrada ne'e atu halo manutensaun, osan mós mai ne'ebé? La serve buat ida porque estrada halo boboot, mas izoladu. La'ós iha dezenvolvimentu ekonómiku ida iha dalan para atu bele fó retornu indiretu. Mai Suai ne'e estrada boboot ona, mas bee moos ida mai. Bee moos ida mai. Bee ne'e mak elementu importante ida ba vida ita hotu ho animál sira hotu. Ne'e seidauk iha. Estrada tenke di'ak, mas la presiza boboot. Para osan restu ne'e sira tenke hadi'a edukasaun, hadi'a saúde, hadi'a dezenvolvimentu sustentável. La'ós estrada mak sei kore ita, mesak de'it mak sei kore ita husi mukit husi kiak. Agrikultura. Hakiak halimar, peska. Pas liuliu, kakutak. Ita ida-ida nia kakutak mak sei hamar tau hamutuk bele lori kore ita husi mukit husi kiak. Entaun, ó-nia osan, ó-nia bolsu nakonu, mas ó-nia kakutak manu. Bolsu ne'e mós nakonu ohin, aban la iha. Se bolsu nakonu, kakutak nakonu, bolsu ne'e sei buras. Tanba hatene uza bolsu nakonu ne'e para halo servisu. Sela, ha'u la haree. Ha'u la haree, ha'u haree mak ida-ne'e de'it. Osan barbarak ita gasta ona. Hariku de'it 6%, 6% ba ema. Ema 6%. I fó buat ruma ba 10%. Yang barbarak, barbarak ne'e mukit rai. Apa? 6% de'it mak soba hotu. 60% atu han dala ida de'it loron-loron lai. Ne'e estatístika la'ós ha'u-nia. Estrada boboot ne'e osan barak. Ha'u haree ema husi liur mak halo estrada. Signifika osan ne'e sei bá hariku ema liur. La'ós ita iha laran. Osan ne'e sei bá hasai fali investimentu ba rai liur. La'ós ba ita. Ita sei kiak nafatin. Ha'u la'ós kontra ema sira mai ajuda ita, ou servisu ho ita halo estrada. Ha'u kontra ema la iha polítika integrada globál. La iha polítika ida integrada para dehan, ha'u halo estrada ida-ne'e, tanba ekonomia, halo fábrika boot ida ne'ebá, ka to'os boboot ida ne'ebá, nata boboot ida ne'ebá. La iha. Ha'u liu husi ne'e ha'u haree karau-baka barak. Merkadu ne'e la konsome karau-baka sira-ne'e hotu. Tenke lori husi ne'e ba fatin seluk. Lori husi ne'e ba Dili, to'o iha ne'ebá kala folin dobra. La iha polítika integrada. La iha polítika integrada. Saida mak povu iha ne'e mak ita tenke fó dalan para nia bele haburas. La'ós ita lori mai mehi ida ke ita la'ós povu, la'ós, la hasoru povu nia nesesidade. Bom, ha'u ko'alia barak. Imi sei halo eleisaun tan, pakote ida ne'e. Hah? Seidauk hatene. Entaun ha'u bá koordena pakote ida. Ha'u labele tanba ha'u vota ida. Atu pakote rua, ka tolu, ka neen. Primeiru, ha'u dehan de'it, se mak tama pakote ida, labele tama pakote ida. Ne'e regra. Segundu, pakote ne'e para haburas demokrasia. Ida de'it mak sei manán. Sira seluk ne'e haburas ona demokrasia, kontinua, halo servisu para haburas povu nia vida. Labele sai husi ne'e, komesa buka sala. Fó sala. Sai husi ne'e, Hakuak malu, fó liman ba malu, para servisu. Ha'u-nia apelu agora, ba sétima konferénsia munisipál. Ha'u hakarak haree feto ida maka sai koordenadór ba munisípiu. Bele ka lae? Labele? Bele, feto labele? Joven ida ne'ebé ha'u admira tebes determinasaun, nia mak dehan labele. La'ós ba ita-boot, la'ós ba kamarada, kamarada atu dehan tempu ba feto to'o ona. To'o ona. Votante feto nian mais de 50%. Mane nian só mais de 49, 48%. Ne'e mak realidade. La'ós tanba ida-ne'e. Se feto mak sa'e, ba liu, também ba méritu nian rasik. La'ós tanba sai feto mak bele ba koordenadór. Tenke iha méritu. Méritu ne'e ita rasik mak tenke hatudu ho ita-nia prátika. La'ós tanba mai ho kursu oioin. Ha'u ita hotu às vezes kursu barbarak, ita hotu sai stress, ba. Méritu. Mas méritu ne'e difísil, kuidadu kuandu ita dehan méritu. Ohin loron povu nia oan estuda eskola atu la iha kualidade. Ema sira be iha osan riku nia oan estuda eskola di'ak. Ou líder sira. Mas ita ba méritu ne'e mak signifika kapasidade téknika, akadémika ne'e, povu nia oan la iha kualidade. La fó hipótese. Signifika saida? Ditadura do mérito. Signifika katak ema sira be iha riku ona, ema sira be agora líder, sira-nia oan mak sira atu bele manda de'it sira. Povu nia oan labele. Ne'e ha'u fó ezemplu ida de'it. Ita agora doutór kura ema ne'e, 1000 resin. 1500 ona karik. Primeiru governu kuandu lua, hili ema sira sai doutór, agora espesialista tan, la'ós líder nia oan. Ba to'o suku. Imajina, ora ke governu. Ne'e, sé mak ukun, mak tenke loke dalan, fó oportunidade. Se ukun ne'e la fó oportunidade. Ita haree de'it agora. Ida-ne'e lia materna rua de'it. Rua de'it. Ka tolu. Ka Tetu Terik, Teikemak, Teikuak-Funan. Tolu. Se dehan atu estuda ba to'o, até Sartina, tenke ba ho lia materna. Entaun, uma laran ida malu, uma laran dua lia materna ka rua. Sala laran ne'e aula, sala laran aula ne'e, aula fiar lia materna ida. Entaun, ne'e trava ona povu nia oan. Ha'u uluk la ko'alia portugés. Ha'u kuandu mai eskola tinan neen, profesora ko'alia, ha'u às vezes la komprende. Mas depois aprende. Entende lá. I ne'e tanba iha Tetu Terik, ita ko'alia Tetu ema kontente, ema komprende. Ba to'o Baikenu ne'ebá Tetu agora ema komesa komprende. Ba fali Fataluku ne'ebá mós, susar tebes. Língua materna, ne'e fala parte da kultura. Ne'e labele husik. Maibé, la'ós ba língua ne'e ensinu edukasaun. Ne'e de'it trava ona povu nia oan. To'o ba to'o universidade, husu de'it. Biar nune'e, la'o de'it. Tanba ne'e kamarada sira, sé mak ukun? Nia ukun ida. Nia tenke hatene, nia loke dalan ba povu atu sai dignu. La'ós uza de'it povu nia votu, i ukun husi povu nafatin iha situasaun ke susar tebes. Situasaun difisil tebes agora ita-nia rai. Tanba ne'e kamarada sira, ko'alia hanesan ne'e, la'ós objetivu atu ema ida. Ha'u rasik mak dehan, tempu agora ita tama iha jornada foun. Jornada ke hahú bainhira ita komemora 50 anos. I jornada foun ne'e ezije mai ita atu iha kauza komún foun. Ita hotu-hotu ba ami-nia jerasaun, liuliu ke sakrifika ona 50 anos, liu tinan 50 ba ami-nia vida, sakrifísiu ke halo ona servisu. Hotu-hotu tenke tuur, haraik an, i dehan, tanbasá gasta ona osan lubuk ida, i 48% da populasaun atu han de'it dala ida, loron ida mós la iha. Tanbasá? Tanbasá mak liu tiha 24 anos restaura independénsia? 60 e tal por cento da populasaun de sira-nia oan la iha eskola ida ke di'ak. Tratamentu saúde la'o kasalan. I la iha ekonomia ida ke bele fó ba sira esperansa. Tanbasá? Pergunta sira-ne'e mak ami-nia jerasaun tenke halo ba ami rasik. Para bele hamoris fali valores i prinsípiu. Ne'e de'it mak ha'u dehan. Ne'e konsiénsia krítika. Uma vida, uma causa, uma jornada. Jornada foun, kauza ne'e saida? Kauza la'ós foun. Kauza ne'e uluk kedas 74 ko'alia. Hasai povu husi mukit husi kiak. Só kuandu ita ko'alia dehan hasai povu husi mukit husi kiak, ita hanoin katak líder sira-ne'e mak hasai, mesak hasai povu husi mukit husi kiak. Se povu la partisipa iha prosesu tomak, desde halo natar, halo to'os to'o universidade, nunka povu ne'e bele sai husi mukit husi kiak. Ita rasik, ami rasik, kuandu dehan hasai povu, lae. Povu mak hasai ita hotu husi dominasaun estranjeira. Povu mak hasai ita hotu. Povu mak sei hasai nia an husi mukit husi kiak. Maibé, sé mak kontrola podér, tenke respeita povu. Respeita povu para povu ne'e bele partisipa iha ninia hela fatin, iha nia natar. I bele partisipa iha eskola, iha eskola ida ke di'ak. Ukun ida hanesan ne'e, mak ema sira tun ba omenajen ba Prezidente Lú ne'e, fó mensajen mai ita. Ukun hamutuk atu haburas. Ukun hamutuk atu transforma. Ukun hamutuk la'ós atu sai ministru, só sai sekretáriu de Estadu. Ukun hamutuk signifika tenke iha mekanizmu para ita mantein diálogu para atu hetan pensamentu komún. Labele ita hotu atu sai deputadu. Deputadu ne'e 65 de'it. Ita-nia munisípiu, postu administrativu agora hira? Hã? Postu administrativu, se ema ida hotu-hotu sai deputadu para postu administrativu, ne'e la to'o. Ministru tan di'ak, oh, pai, i a ministru agora bele. Koligasaun sira la to'o seis. Hã? Agora 47 anos. Besik atu 60 e tal, prezidente mak trava. Saida mak ida-ne'e? Koligasaun para atu halo saida, ho governu foun ida ke todan tebes. Ne'e, buat sira-ne'e mak sala hotu. Sala tanba saida? Fretilin uluk katak, sé mak manán, nia mak lidera uluk. Manán tipis-tipis, ka manán tama-tama, nia mak lidera uluk. Sira seluk partisipa iha ukun. Partisipa iha ukun signifika parlamentu ne'e para atu tais. Labele uza maioria ne'e, ai, ami maioria vota de'it ona hanesan Olinda halo. Ya, Olinda nia naran ha'u temi, ha'u nia primu, ha'u temi nia naran. Tanba ha'u-nia primu nia naran saudara dia. Labele, ida be povu votu, povu votu barak liu ne'e. Povu nia mensajen ba ita, ó bá lidera, mas ó labele ukun besik. I ukun ne'e iha hanesan osan. Osan ida iha oin, oin iha kotuk. Nia oin ne'e ema ke ukun-na'in governu, nia kotuk ne'e opozisaun. Se kotuk la iha, osan ne'e la vale. Agora opozisaun desprezadu tanba saida? Sistema mak la funsiona. Ita la iha loos kontra ema. Sistema ke monta tiha ona ne'e mak la loos. Ne'e mak la loos. Ema bele iha intensaun di'ak. Mas se sistema la loos, ita apoia. Ita apoia. Oke, tanba ne'e mak ha'u dehan, ha'u hakarak halo de'it konsiénsia krítika. Tanba ne'e mak ha'u ko'alia hanesan. Tanba ne'e mak ha'u ko'alia hanesan. Maibé agora, ha'u la'o ba fatin hotu-hotu, ajuda ouvinte sira hamutuk ho ha'u. Tanba Prezidente Lú nia isin sei tama. Se ha'u la defende ida-ne'e, ha'u mak sala. Ha'u defende, mas ha'u sala nafatin. Só Fretilin la ko, la tama Maria Kati. Kuandu manán ne'e, merece ema seluk nian. Dia nune'e ha'u la husik ha'u ida. Tanba ha'u hatene katak istória fó ba ha'u lisaun ida. I ha'u tenke sakrifika ha'u-nia an para lori lisaun ne'e to'o fim. Depois lalais ha'u dehan, Lú sei moris. Kuandu semana ida de'it ha'u simu notifikasaun Ministériu Públiku dala lima. Dala lima. Buka ha'u-nia sala de'it. Ha'u dehan lae, ne'e sai ha'u-nia uma kedua mak Ministériu Públiku. Imi buka hetan karik, ha'u fó prémiu ida ba imi. Mas ha'u prontu atu sai vítima para povu atu manda. Ha'u la sai vítima, Lú mak sai vítima. La'ós ha'u mak sai vítima, Lú mak sai vítima. Mas la buat ida. Ohin hotu hamutuk. Ida simu Lú nia forsa, ida isin-lolon. Husi vise, husi adjuntus to'o kuadrus tomak, husi baze ba to'o nasionál. Ho kapasidade atu hakuak ema hotu, ha'u dehan de'it. Fretilin sei manán 2028. Manán tipis-tipis ka manán absoluta, la komesa. Sira halo Estadu ne'e sai partidu. Estadu ne'e Estadu, partidu ne'e partidu. Lori fali partidu ba atu ba kontrola kompletamente Estadu. Klina rasik tenke tau kartaun partidu ne'e. Ne'e la'ós demokrasia. Sé mak manán signifika ke povu vota ba nia polítika. Se povu vota ba nia polítika, povu mak vota. Maioria. Entaun, nia ukun povu tomak. Prezidente da Repúblika la'ós ona xefe de partidu. Primeiru-Ministru la'ós ona xefe de partidu, bainhira nia tama iha gabinete. Ne'e duni ministru sira hotu. Deputadu, sin, reprezenta duni bankada partidu ida-ne'e, mas deputadu ne'e, deputadu nasionál. Betul. Prontu, agora ha'u konta de'it istória ida. 2000, ita hatene Prezidente Lú sai Prezidente da Repúblika, ha'u Primeiru-Ministru. Ami na'in-rua nia relasaun, hanesan sekretáriu-jerál partidu, nunka nakdoko. Maibé nia hanesan Prezidente da Repúblika, nia foti desizaun hanesan xefe de Estadu. Tanba ne'e nia veta ha'u-nia dekretu-lei ne'e. Ha'u nu'udar Primeiru-Ministru, ha'u simu hanesan Primeiru-Ministru. Mas ha'u la konkorda hanesan, la'ós hanesan sekretáriu-jerál, tanba ha'u Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru Estadu, la'ós sekretáriu. Ne'e mak la akontese agora. Prezidente da Repúblika la'ós CNRT tan. Maibé nia loyal, la'ós loyal ba Konstituisaun, la'ós loyal ba nia liman boot sira. Saida mak ita. Tanba rua ne'e hotu la hatene saida mak sentidu de Estadu. Estadu la'ós hanesan ne'e. Ó tama ona asume funsaun de Estadu, ó kumpre Konstituisaun ida. Ó tama ona asume funsaun de Estadu, ó atu serví povu tomak. Labele iha diskriminasaun. Labele iha diskriminasaun. Balu ne'e ba Fretilin, halo uluk. Prezidente ne'e duni. Ita iha informasaun. Ida Fretilin halo uluk tanba iha oitavu governu ne'e, administradór sira barak liu mak Fretilin nian. Entaun, la iha partidu sira. Loke konkursu, ema CNRT la partisipa. Loos ka lae? Sira la partisipa, halo saida? Ema ke partisipa, ita bele haree ba bele. Maioria ema Fretilin duni. Mas ita susar fali, depois kuandu eleisaun, nia la halo fali servisu partidu. Ha'u la'ós dehan loroloron sira ba gabinete, halo partidu. Mas fim de semana, atividade livre. Ema kere, sé mak iha funsaun de Estadu, serve partidu tomak, serve povu tomak, i serve Estadu. Labele konfunde partidu ho Estadu. Tanba ita konfunde, mak ita enxe de'it administrasaun sira-ne'e ho ema barbarak, 70 e tal mil, agora mós la iha partidu. E selu saida, sira mós la produtivu, selu sira tanba saida? La produtivu. So, osan be ita simu fulan-fulan ne'e, tenke signifika, digo, de retornu ne'e servisu. I tenke, se servisu ne'e, i retornu ba saida mak ó simu, i tenke iha tan 10% ou 20% para Estadu. Ne'e mak la akontese. Sentidu de Estadu la iha, kuandu ita ukun la iha sentidu de Estadu, ne'e ita la'o ba Estadu falladu. Ita dehan rai seluk mak Estadu falladu, mas ita tuir hela dalan ida. Ita tuir hela dalan ida, ba Estadu falladu. La'ós frájil, falladu. Agora ne'e ita presipísiu fiskál. Benefísiu fiskál ne'e signifika saida? Osan atu falta. Tanba saida? Tanba bai-udan maran, maran. Ne'e ha'u mak sala, ha'u mak lori osan ona barak mai. Se lae ema sira ita hotu kiak, hotu ona hamutuk kiak, liu balu riku matan, balu kiak. Tanba ne'e mak ha'u dehan, presiza duni konsiénsia krítika. Para hotu-hotu bele komprende saida mak Estadu, saida mak nasaun, saida mak podér polítiku, saida mak administrasaun. Tenke iha diferensa. Administrasaun ne'e tenke iha estabilidade. Labele partidu ida tama, hasai ema hotu-hotu, tau fó. Senão não funciona. Tenke estabilidade na memória institucional e administrasaun. Tanba ne'e kamarada sira, ita tama iha, agora, ita manán, ha'u komesa, mas ita manán, ha'u ho dezafiu boot. Tanba osan la iha. Susar sa'e ba bebé. Osan la iha, susar sa'e ba bebé. Ekonomia la funsiona. Susar sa'e ba bebé. Dezafiu boot ke uluk ha'u rona dehan 120 dias, ada televizaun dezafiu oioin ke ami husi, ke oitavu governu husi. 120 dias ne'e agora dala hira ona, agora nafatin oitavu governu mak sala. Oitavu governu mak husik ne'e sala ke, oitavu governu. Saida mak oitavu governu husik ne'e, loos. Bele governu tuirmai, bele la konkorda. Se la konkorda, hadi'a de'it. Agora, tinan tolu ona, estadu governu, estadu governu mak sala fali ne'e, ha'u sala. Dehan 120 dias atu rezolve problema hotu. Tinan tolu. Tinan tolu ona. Se sira tinan tolu ona la rezolve problema ida ke bele rezolve 120 dias. Saida mak sira husik ne'e ita presiza tinan hira? Ne'e de'it mak tenke komprende. Labele aban-bainrua ita ukun, la ukun hamutuk hadi'a fali. Ita-nia sira komesa atu halo presaun. Uluk ema mak ukun, sira ema sira mak tama hotu ministériu. Agora ita ukun, ita la tama ema ida. Tenke muda sasán. Sé mak, i depois ita tenke, ema sira mak iha ne'ebá, ita hasai ema sira. 75 mil kedas. Duni sai de'it, sira husi iha oan, sira husi iha feen, sira husi iha, husi iha. Todas elas. Todas elas. Mas, fila ba uma, ida hanoin ida-ne'e, para servisu maka'as liu. Atu ita manán. Se ita la manán, mak la muda liu. Se ita manán, bele dezafius boboot, situasaun sei muda, ba ita hotu nia di'ak. La'ós ba prezidente. Ba ita hotu nia di'ak. Ha'u ko'alia barak, deskulpa. Ha'u la gosta, sé mak la gosta karik, ha'u husu deskulpa, sé mak gosta. Olha, se la gosta, mak ida-ne'e, ora ha'u mak ida-ne'e. Se gosta karik, mós lalika basa liman. Oke, obrigadu. Entaun, ha'u deklara nakloke Sexta Conferência Municipal de Covalima. Di'ak, obrigada barak ba Sekretáriu-Jerál, intervensaun polítika sira, no mós ohin loke ona ita-nia konferénsia ba dala neen iha ita-nia munisípiu Covalima. Ita basa liman maka'as dala ida tan. Hanoin ita atu husik hela.